lungza cái corner orang tao này test khai cái ngai kutul mari yang mati no test khai negative khai ya apa nanti tuh jadi berapa thasi nih nih oh kata kan bukan baru terhoka sini channel mana dia terhoka punya no sini kok tuh matunan belakan hambai tapi belakan hak hamani bisa di sana musuhku Thai 찾다워 sini di pramothani na adam koroksa sini takho somor deborma bojungno asungsani yakrai thangka bini nogo chugya tongman bagai bo alla mana saina kahini jeng bindu kungo jeng khanaka bo koroksa belaina chugya no kung tongman bo koroksa graduate klaika 2013 no keba apun se bo mungsa chuba chu manya tei abana bin busla no biti chaman no bin bongo lo bin biti chawai bar koni no chuno o sungsani yakari khangka belen khamjak chung jot lukuro chung jot jin ti bar mata adam sho keba bono ke thang thang pur chung jebur chung samang khala jang pur chung bin ba chu wan subi tamani buska ro ba chung bin no kuni ba chung bono sungsawai dinan ba keba bezora eba osomay no bosuno yakari khangka abon ba chung belen khamjak keba chung obon kogribo sini Tujuan nu kuno okhabai jak jarawo jeng jot ti bara motha leader sung bong ngi tongo te bong ni apode bipode je nang toma jarawo je chuba sunang toma jar sung bebak jeng ti bara motha tam chen ka ti bara motha logi tongo te sini boba gra logi tongo barno sung obon ko lango bus kang jarago je kun problem ka jeng always bong logi tongnai te boba gra bo logi tongnai te bini baham jeng no jeng bus kang tam sebri man jeng abo tini bini documents sung langka Ebini babono sing joto chini ti promotion leaders of chini amsini chini akha edc village community chini chairman by chairman chini member joto logi tongnai angni sak bai cham logi tongnai tangi hangge chung khora jate khorsa subaleman bisite chung barang nai college toni